Бэсиэн маҥнайгы күнэ киэһэ сэттэ чаас үтүө киэһэнэн сайыҥҥы киэһэ буолла. Онуоха бүгүн оҕо көмүскэлин күнэ оҕо киһи күндү баайа, олоҕун салҕааччыта, туйаҕын хатарааччыта, тапталыгар уйдарын улаатара олус улахан суолталаах. Онуоха былаас өйөбүлүгэр болҕомтолоох болҕомтотугар Лаев төрөппүтэ суох хаалбыт уонна уустук балаһыанньаҕа түспүт оҕолор наадыйаллар. Бу туһунан Россия төрүт, төрүт сокуонун уларытыыга 67 ыстатыйаҕа эмиэ сүрүн болҕомто ууруллан бу маннык суруллар. Онон билигин видеоны көрө көрөн аһыаҕын гынылар. Оҕо аймах Россия Федерациятын судаарыстыбаннай бириитикэтин тумус туттуллар. Оҕо майгы аҕа саастаах дьоҥҥо тыктыбылаах сыһыаннаах улаатарыгар судаарыстыба тэрийэр. Судаарыстыба дьиэ Алтын. Тычы курдук 67 ыстатыйаҕа сүрүн уларытыыларга болҕомто ууран көрдөхпүтүнэ, судаарыстыба дьиэ кэргэҥҥэ иитиини тумус тутан, көрүүтэ-истиитэ суох хаалбыт оҕолорго төрөппүт эбээһинэһин ылынар диэн өссө төгүлүттэн иһиллибэккэ хаалла диэн буолла. Оттон Владимир Путин бу ыам ыйын 11 күннээҕи туһайын этиитигэр үстэриттэн 16-ларыгар диэри саастаах оҕолорго биир кэмнээх 10 тыһыынча солкуобайы харчынан көмө оҥоруохха диэн этиитэ күн бүгүн бу дойдубут элбэх оҕолоругар оттон тиийдэ. Бу манна ыал дохуотуттан тутулуга суох 180 тыһыынча биһиги республикабытыгар ыал ылар диэн ааҕаллар. Онуоха бүгүн биһиги биэриибитигэр бу көмө харчыны туппут эдэр ыал Нюрингри куоратыгар олорор Туяра Иван Ивановтар холбоноллор. Ивановтар дьиэ кэргэн үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Аха. Дьэрэ, оҕол кимнэр диэннэри ааттар баһас диҥэрэ. Бу улахан уолбут Валера. Валера Иванов. Кыра уолбут Айтал. Айтал Валера. Дьэ, Айталлаах Валераны оҕо көмүскэлин күнүнэн эҕэрдэлиибин, төрөппүттэргэ миэстиҥ эҕэрдэ. Дьэ, онтон бэйэҕит тусканы кэпсээн кэрэ эһиги эдэр аһан көһөн эһиги биһи билэрбин оттон дьон буолбатаххыт. Нерингрига 2015 сыллаахха көһөн кэлбиппит. Көһөн кэлэн бараммытыттан олохпун булунан сыыйабаайа дьиэ ылынаммыт. Бу олоробут, үлэлии хамныы дьон. Уолбут бу иккис кылааһы бүтэрдэ. Тэҥҥэ. Хайдах бүтэрдиҥ Валера? Детский сады бүтэрэн аһаа быйыл оскуолаҕа барабыт. Улахан дьон буолбуттар. Кэргэним Ваня учуутал, экспериментальная школа-интернат Артска малочисленнай народтар оҕолоругар аналынан арыллыбыт оскуола. Мин судебный үлэлии сылдьабын. Наһаа үчүгэй ити курдук тиэҥҥит онно атын араас омуктаргытта бииргэлэһэн олорор буллаххыт дии. Нерюнгри наһаа үчүгэй, ыраас, кыра, кыра, это сенен оҕолорго оҕолорго эгин в будущем били барыта доступности диэххэ дуу. Детсадтара барыта барыта бассейн. Ваня сүбүдэтэрэ? Саҥа иһиллибэккэ хаалла Ваня сүбүдэтэрэ? Детсадтарга бассейннаах диэн эбит. Олох условия барыта бар. Үчүгэй барыта бар. Оннук эбит. Дьэ, оттон эһиги бүгүн бу дойду президенин көмө харчытын тутан олороҕут. Тутан. Бүгүн түстэ ха. Бастаан хайдаҕар итэҕэйбэт инник кэлбитигэр госуслуга нөҥүө туохтаан заявление ороммут диэтибит. Быт даҕаны барбатаҕа хаста даҕаны хааттан кэнниттэн элбэх киһи билик дьол иһин оннук кыратык аргыстар баллар этэ. Бу маннык көмө ол сен төһө көдьүүстэһэныгытый? Эдэр дьон. Үчүгэй бөҕө буолла. Бу көмө бутун бу буд оскуола учебник аһагар баар туттарбыт буолуо. Валераҕа буоллар оскуоланы туйгуннук бүтэрбитигэр, оскуоланы иккис кылааһы туйгуннук бүтэрбитигэр телефонугар как раз эбии хаччы буолуо. Хаҥа телефон ылыхтаахпыт. Хаҥа телефон баҕабытара. Баҕаһынаата туолар эбитчи. Олус үчүгэй. Дьэ, уонна Валера Айтал диэтибитти. Айтал. Валера, төһө сүдү үөрэнэҕин Валера, кээр оскуола ханна үөрэнэҕин? Ну, хорошистом вышел второй, второй класс. Всего сколько? Всего две четверки, да? Ага. Молодец, ити курдук бииртэн биир ситиһи кэлэн истин диэбит, онон бүгүн эфиргэ да бэйэҕиттэн көрдөрөн, олорбутун бу маннык көмөнү эпикетиэр махтанабыт, үлэҕитигэр барыгытыгар үөрэххэ эмиэ ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал. Григала Туяра Иван ити курдук оттон олус үчүгэй баччаларыннар Нерюнгрига тиийэннэр оттон билигин биһиги салгыы айаннатыахха бу Оҕо көмүскэлин күнүн биһиги онлайн бэлиэтиибит, араас көхтөөх күрэхтэр, оҕолорго уонна араас төрөппүттэргэ тэрээһиннэр буолаллар. Онуоха оттон куһаҕан үчүгэйдээх диэбиккэ дылы бу сааһы быһа дьиэбитигэр олорон оҕолорбутун кытта ыкса алтыстыбыт, оҕолорбутугар өссө чугаһаспыт курдукпут. Онуоха «Я рядом» диэн сэргэстэһэ диэн общественнай түмсүү республика үгүс сыалын хабан ийэ оҕо бииргэ бириэмэлэрин атааралларыгар үҥкүүнү тэрийдэ. Онуоха общественнай түмсүү тэрийээччитэ, халайааччыта Виктория Варламова-Контоева биһиэхэ холбонор. Виктория, пожалуйста, телефоҥҥун эргит эрэ, автоповоротник холбо. Виктория, дороба. Дороба. Ити автоповоротник холбоботуҥ да били репетициябытыгар үчүгэй бай диэбитте. Ой, бырастыгын, тохторе. Эргит эрэ. Бурдук, бурдук болар да? Дэ үчүгэй буоллубут. Дьэ, Виктория, бу төрөппүт эппиэтинэстээх буоларыгар оҕону кытта үгүстүк алтыһарыгар условияны тэрийэргэ үлэлэспитиҥэн олох балай да буолла дии. Бу билиҥҥи балаһыанньаҕа эмиэ тохтон хаалбакка республика ыалларын хабан үлэлэтэҕин. Онуоха онлайн формакка үлэни туох дии санаатыгыный? Онтон хаалыы. Үтүө киһэннэн Олег уонна бу биһи Сахабыт сирин бары олохтоохторо бүгүҥҥү һырдык, сылаас бырааһынньыктааҕы киһэннэн эҕэрдэлиибин. Бастатан туран, иккиһинэн буолааннаттан бу Олег вопроһугар эппиэттиир буолахха Ото онлайн биллэн турар баргыр сонун ханан эрэ соһуччу курдук буолла эрээри эми үтүө өрүттэрдээх эбит диэн ылынныбыт. Ол курдук биһиги хамсааһыммытыгар Дьокуускайтан холобура интернет ситимин нөҥүө тахсан кэллибит. Холобура Өймөкөөн, Дьааҥы, Хаҥалас, Нам, Дьокуускай ийэлэригэр, холобура, Өймөкөөҥҥө тиийэн кэллэхпит дии да бу биһиги Республиканы биэргэнэ кэриэн дии. Оннук. Ону таһынан Хабаровскай, Калининград курдук куораттарга ийэлэри ийэлэри оҕолору кытта билистибит. Ол ата кыраныысса эбит. Кыраныысса хуох эбит, аан аһаҕас буолар эбит. Бу онлайн биир үтүө өрүтэ. Инньэ гынан бу биһиги тэрээһиммит холобура республика таһыгар тахсан барда. Онтон урукку форманнан эбитэ буолар холобура Өймөкөөҥҥө айаннаан тиийэ этибит туу Калининградка хайдах эбээстэһэн тиийэ этибит туу буолбат да. Ол ол барыта атахтан бары кэбиһэтэ диэ. Оттон ити үҥкүү диэн үҥкүү буллаҕа диэтэргэ дылы киһи бу маннык тутан олорон көрөрө буолуо эһиги онлайҥҥа хайдах үҥкүүлээтигит? Ити видеоны көрүөххэ бастаан. Көрүөхайын. Дьэ, онтон көстүөхпүт эрэ, баһаалыста. Все это было давным-давно. Мы не застали то время, но мотив знакомый веселым эхом Доносит эта песенка с успехом. Она звучала сто лет назад. Когда родители в детский сад еще ходили, а с телеэкрана им пела эта песня итальяна. Мама, мама, Мария, мама, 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 Мария, мама, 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 Мария, мама, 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 Мария, Ити курдук оттон билигин бу үҥкүүнү көрө-көрө кэпсэтиибитин салгыахха кырдьык кыраныысса суох үҥкүүнү баһаста быһан кэбиһимэн көрдөрөн кэбиһиэххэ. Ити ол аты холобур ити видеос тустан ыгыталлар да? Биһи буоллаҕына ыйы быһа бэлэмнэннибит сөп, Олег. Инстаграм ситимигэр прямой эфир диэн функция бар дии. Бар. Аха, нэдиэлэҕэ иккитэ чэппиэр өрөбүл аайы биһиги төрөппүттэри биирдии чаас оҕолорун кытта прямой эфиргэ таххан биһи хореографпыт эрчийдэ. Үҥкүүнү үөрэттэ. Онтон төрөппүттэр буоллаҕына, аха, үҥкүүнү үөрэтэн бараннар, устан ыыттылар, ону биһиги монтажтаан, холбоон, хитимнээн биэрдибит бу. Сөп. Ону сыалай маннык били бэйэ-бэйэни хитэрсэн биэрэр үҥкүү буолан таҕыста. Оттон итиннэ биир сүрүн суруга төрөппүт оҕотун кытта бииргэ алтыһыыта диэн буолар. Оннук. Бу үҥкүү инструмент эрэ буолар. Сөп. Аха. Осон бу үҥкүү диэн киһиэхэ наһаа чугас, норуокка чугас, худургу, уонна дьон хөбүлүүр туга буолар буоллабат да үөрүүнү бэлэхтиир ньыма. Онну болна төрөппүт оҕотун кытта бииргэ буоларыгар бириэмэтин аныырыгар бу курдук түмсүүлээх буоларыгар дьиэ кэргэҥҥэ үчүгэй баҕайы биир интэриэс үөскүүрүгэр, сылаас эйгэ үөскүүрүгэр, төрөппүт оҕотун кытта бииргэ буолуутугар компьютертан, гаджеттан арахса түһэргэ диэбиккэ дылы. Оното эппиэтинэһи, оҕо иннигэр эппиэтинэһи, оҕону кытта оҕо буолан, да, санаа үллэстэн, оны бу манныкка мин бу кэрэ хитимин осынан 5 сыл тэрийэбин дии. Ол тухары наһаа элбэх ыалы кытта алтыстым, ийэни кытта алтыстым, онно оҕолорун кытта наһаа чугаһатар бу туох ньыма буолар. Бииргэ, аха, бииргэ сылдьан бириэминэ атаарыы диэн. Виктория Четтин эппиэтинэс төрөппүт төрөппүт эппиэтинэһэ диэн дии. Онуоха бу төрүт сокуоммутун уларытыыга эмиэ итиннэ төрөппүт эппиэтинэһин туһунан эмиэ ыйыллар. Итиннэ эн бэйэҥ туох көрүүлээххиний, ханалааххыный? Итиннэ буоллаҕына государство үрдээх тон арааһынай туох бар санаа бар. Государство отубу төрөппүт көрүүтэ истии ордук мөккүөрү буоллаҕына ити туох диэн достояние оҕо бу государство нууччалыы эттэххэ достояниета диэн тыл мөккүөрү таһардыбат да истибикки буолуо. Ону оҕону бу мал-хал достояние диэн тыл ис хоһоону буоллаҕына мал-сал, баай-дуол, хамсаа баай-дуол диэн өйдөбүлгэ өйдөнүллэр диэн. Ону элбэх киһи утары туран ханаатын этэн билигин оҕо туох диэн туох диэн Российская Федерация государственной политикатын приоритетнай хайысхата диэн, инники күөҥҥэ сылдьар хайысхата диэн улартан биэрдилэр. Аны иккис мөккүөр буола туохтан таҕыста. Государство бу ийэтэ аҕа ийэ аҕа көрүүтэ истиитэ суох хаалбыт оҕолору олох маннык төрөппүт оруолун толорооччу буолар диэн. Аха. Ону элбэх киһи общественник, уонна тулаайах оҕолору төлөйүүр благотворительный фондалар сэрэхэчийэ иһиттилэр. Били урукку интернат формата төннөн кэлиэ диэн. Били аха казеннай дьиэҕэ оҕону иитии эргиллэн кэлиэ диэн дьиэ кэргэҥҥэ иитии приемнай дьиэ кэргэн диэн билин политика бара турдаҕа дибат да. Аха. Инньэ гынан итиннэ эмиэ элбэх мөккүөр тааста. Оттон Виктория, холобура бу бэйэҥ эппитиҥ дии 5 сыл буолла үтүллэспитим диэн оҕону уонна төрөппүтү кытта. Онуоха бу төрөппүт уонна оҕо кытта сыһыаны. Уопсайынан биһиги оҕону туохтан ордук харыстыахтаахпытый, көмүстэхпитий диэн түмүк курдук этэн кэбисэр баҕалыста. Билигин буоллаҕына дьоһа олохпут наһаа тэтимирдэ. Туох төрөппүт наһаа солото суох, элбэх баҕайы сүүрүүлээх-көтүүлээх олох олорор буолан хааллыбыт. Аны туран бу информационнай технология олох лаппа дьиэбитигэр киирэн хаалла. Аха, инньэ гынан Аралдьыйыы уонна хайдах эрэ материальнай өттүн батыһыы баар буолан хаалла төрөппүттэргэ. Тутан кредикка бааллыы, иэскэ киирии, ипотекаҕа ипотеканы соһуу диэбиккэ дылы моменнар бааллар. Инньэ гынан бу өй-санаа, сүрэх-быар, сылаас сыһыан өттүгэр хайдах эрэ туох баар урукку курдук уох курдук дии. Билин хадar хуй-хай үрдүнэн Оллоонноон олорон кэпсэтии, сэһэргэһии тиийбэт курдук диэн таба. Оннук курдук, ол иһин буоллаҕына бу маннык биһиги дьиэҕэ бииргэ буолууну холобура ото бу тэнитэр, сырдатар проектордаах үлэлии сылдьабыт. Холобура иккис бырайыагым буоллаҕына оҕо бэйэтин били сааһыгар элбэх улахан ыйааһыннаах оҕолор диэҥҥэ онно эмиэ төрөппүт көрүүтэ суох хаалан аһара бурдук аһы аһара хаахардаах аһы сиэн итигирдик тиийэн хаалбыт буолаллар биир үксүн төрөппүт болҕомтотугар тиксибэккэ диэн сөп ол иһин буоллаҕына ити өттүгэр холобура материальнай өттүгэр охтубакка үрэх дууһа хылаһа дьиэ иһигэр дьиэ кэргэҥҥэ баар буолуохтаах диэн оҕоҕо. Наһаа үчүгэй. Кырдьык, ровно оттон билиҥҥи кэмҥэ олус сөптөөх уонна оруннаах бырайыактары ылсаҥҥын үлэлэтэргин биһиги өрүү кэрэхсии көрөбүт. Онон Виктория эйигиннэн сирэйдээн дьэ быйаҥ хамсааһыҥҥар бары кыттыһар бары ийэлэргэ биһиги эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Онон бу маннык курдук хамсааһын хас биирдии киһиэхэ аҥардас хамсааһын кыттыбатар даҕаны оҕоҕо болҕомто, оҕоҕо эппиэтинэстээх буолууну иҥэриэ диэн биһиги эрэнэбит. Онон Виктория махтанабын биһиэхэ кэпсиигит букар. Махтал, эһиэхэ эмиэ. Күнү көрөөччүлэрбит биһиги биэриибитин салгыыбыт. Дьэ уонна билигин этэргэ дылы олохпут барыта онлайн буолла. Оҕолорбут үөрэхтэрин дистанционнайынан түмүктээтилэр. Аны билигин сайыҥҥы сынньалаҥнарбыт эмиэ онлайн буолар чинчилээхтэр. Оҕо уонна онлайн диэн тиэмэ. Оттон эн күндү көрөөччүм инни туох аналааххыный? Оҕо инни көмпүүтэргэ, телефоҥҥа олороро хайдаҕый уонна ити уйулҕа өттүнэн даҕаны, үөрэхтээхтэр даҕаны, бу педагогтар даҕаны тугу этэллэрий ол туһунан сиһилии кэпсэтиэҕиҥ. Онон көрөөччүм баһаалыста санааҕын үллэстэр 8 914 279 22 62 диэн бу биһиги бүгүҥҥү сүрүн тиэмэбит. Онон эрийэн кэлэҥҥэ эмиэ кыттыһарыҥ түрдэникэ тутаҕыс 97. Аан дойду ситимигэр холбонон үгүс бириэмэбит онно тиэттэ. Ити Виктория эппитин курдук кырдьык төлөпүөҥҥэ информационнай эйгэҕэ барыы үгүс буолла. Онуоха оттон оҕолорбут болҕомтоҕо болҕомто хаалар түгэннэр эмиэ баар. Онтон бу онлайн үөрэхтээһин итиэн онлайн сайыҥҥы сынньалаҥ хайдаҕый ол туһунан кэпсэтэбит. Биһиэхэ Нам улууһуттан Лев Егорович Винокуров аатынан Хатыҥ Арыытааҕы орто оскуола педагог тэрийээччитэ Матрена Егоровна Евсеева уонна ыччат уонна дьиэ кэргэн социальнай-психологическай өйөбүлүн киинин директорын солбуйааччы, психологическай наука кандидата Наталья Дмитриевна Федорова кытталлар. Үтүө киэһэ буоллун. Үтүө киэһэ. Наталья Дмитриевна микрофоҥҥа баһаста холборо. Иһиллэр да? Дьэ, дьэ кэллэ. Дьэ, бастан туран иккиэн үтүө киэһэнэн иккиэн ийэлэргит, иккиэн оҕолоох дьоҥҥут, онон оҕо күнүнэн, оҕо көмүскэлин күнүнэн эҕэрдэ. Махтал. Аха. Дьэ, Экспертэр эрдэ киһи күн аайы 6-7 чаас интернеккэ барыр дииллэрэ. Кэнники бу үс ый дьиэҕэ олорбут быһыытынан бу чаас лаппа араах элбээтэҕэ буолуо. Дьиттэн 6-7 эрэ буолбакка, өссө уһун күнү быһа олордохпут буолуо. Оҕоҕо да улахан киһиэхэ даҕаны улахан охсуулаах. Эһи санааҕытыгар билиҥҥи оҕо бу интернеккэ хас чааһы барыахтааҕый? Чабастан туран психолог быһыытынан Таллин Тремнайан этэрин буолуо. Отон дьиҥэр 6-7 чаас диэн буолбатах, оҕоҕо олох кыра бириэмэнэн ылларса бу сааһынан улахан уратылаах, бастакытан этэхэ 5 сааһыгар дьиэ оҕолор уонча мүнүүтэ олоруохтаахтар. Бары оҕоҕо. Аха, баара суоҕа, аха. Онтон биэстириттэн сэттэлэригэр дьөрү сүүрбэччэ мүнүүтэ олороллор, онтон начальный класс оҕолоро чаас аҥаара, онтон четвёрдэн 5 мүнүүтэ, уонна улахан оҕолор 2 чаас. Бу олох тохтобула суох бу маннык көрөн олорору мин этэр буоллаҕым дии. Ити буоллаҕына сынньана сынньана холбуохха сөп. Ити буола просто это детсад детсад оттар эмиэ билэллэр үлэһиттэрэ уонна холобур бу учууталлар эмиэ этэллэр билэллэр оҕо кыра оҕо просто 10 мүнүүтүттэн ордук болҕомтотун уурар була уже бэйэтин күүһүлүүр диэн ол иһин оҕо хылайар онтон хылайбатын курдук 10 мүнүүтэ олорон баһынньанан наада кыра оҕо холобур. Матрена Егоровна, эһиги дистанционный үөрэхтээһини хайдах астыгыт? Дистанционный үөрэх бастакы нэдиэлэтэ, конечно, оҕолорго даҕаны, учууталларга даҕаны иһин атын туох ааспыта. Ыарахан соҕустук ааспыта тоҕо этэргин иччэр телефоҥҥа олорооһун, учууталлар оҕолор барытын үчүгэйдик хаарыскаҕа түһэрэ дыытааһыннара, заданиеларын ону барытын кыра шрифтынан тун хаарыскаттан бэрэбиэркэлиир иһин биир ыарахан буолар. Онтон кэннигиттэн үөрэннэхпит дии. Билигин бу пандемия кэнниттэн уопсайынан улахан уларыйыылар буолаллар буолуо дии саныыбын. Урут биһи холобура карантиҥҥа актированный күннэргэ үөрэммэккэ олорор түгэммитигэр билигин уже дистанционно барытын үөрэнэр буолар буолуо. Карантин диэн хоох буолара буолуо диэ. Карантин, актированный күн диэн хуох буолара буолуо. Онтон учууталлар даҕаны, олор даҕаны үөрэннилэр, төрөппүттэр даҕаны үөрэннилэр. Хаамай улахан оттон билигин манна ыараханы көрсүбүттэр төрөппүттэр этэ. Даже оҕолор учууталлар буолбатах, то этэргин төрөппүттэр бэйэлэрин оҕолорун үчүгэйдик билбэт буоллахтара дии. Хайдахтарын Долгуйаллар. Яра көрөөччүбү кытта диэтилэрин истиэххэ эрэ. Алло. Здорово. Здорово. Бу Намтан эрийэбин бастакы группалаай билиппи. Аатына туох этэрдээхпин. Урукку өбүгэлэрбит курдук оҕолорбутун иитиэххэ наада. Үлэҕэ-хамнаска үөрэтиэххэ наада. Биһи бу билиҥҥи сахалар урукку төрүт туохтарбытын, дьарыкпытын умнан эрэбит. Урут совхоз саҕана оҕолор звеноҕа тахсан оттоһоллор игин этэ. Үлэннэн иитии. Үлэнэн иитии. Билигин оттон улахан бааһына хаһаайыстыбалар бааллар. Олорго оҕолору сыһыаран эмиэ үлэлэттэриэххэ сөп буоллаҕа дии. Сөп, махтал ханаҕын эппиккэр, көрөөччүбүт ити курдук санаатын үллэстэр диэ итиннэ эһиги бэйэҕит туох этиилээххит үлэлии сылдьар дьон. Мин этэбин да. Дьэ, эрэ баһалыста. Туох ыйытаары олорбутум буолуо, бэйэн даҕаны хайдах гынабытый, оҕолорбут били дьарыктара барыта наар компьютерынан буолар диэн. Буолла. Диэн өссө хайда буолан хаалла, но тугу гынабытый диэн дии. Ити үлэ диэн иннэ мин бэйэм иннэ диэн этээри олорбутум, тойхана үлэ үлэ үлэлиир ба физически хамсанааһын онно буоллаана холор психологтар хаамай сөбүлүүллэрэ итиннэ киһи бэйэтэ былаанныыр, өссө волевой качество табыллыбатаҕына бэйэтин буоллаҕына кыратык күүһүлүүр ханаан эрэ да эбии туохха эрэ үөрэнэр диэн ити үлэ киһини наһаа өйүн уонна физически эрэ буолбакка өйүн уонна бэйэтин характерын наһаа күүскэ хайыннарар сөп. Ол иһин ханнык баҕарар үөрэхтээҕэр дьиҥэ үөрэхтээҕэр үлэҕэ үөрэммит, оҕону үлэлэргэ үөрэппит ити быдан туох буолар, туһалаах курдук буолар. Ол иһин оттон ити элбэх холобур холобур баар, баай да дьоннор холобур оҕолорун хайыннарыахтарын баҕара бахта кинилэр үлэлэтэ ыыталлар. Институтка үөрэттэрэллэр, билиини биэрэллэр, ону таһынан хайан да үлэлиир буолуохтааххын дьэн. Ол иһин билигин холобур бу кыдьык компьютерга олорон-олорон баран хайын эмиэ лааҕыр барыта компьютер инньэр буолаары гынна дии. Оччоҕуна үлэ наада оҕоҕо. Ол этэргэ дылы оттуу да барбатаргын, холобур тахаҥын, олбуоргун абырахтааһын, дьиэҕин обуойун уларыта килиэйдээһин үлэ буоллаҕа дии. Ону оҕо бэйэтэ толкуйдаан, бэйэтин характерын хайыннарар. Ол аата төрөппүт оччоҕуна үлэни тэрийэн бириэхтээх, дьиэтигэр үлэтин. Да, эмиэ биир аһаа. Сөп, эн оҕоҕун үлэлэтэр бохуот оҕоҕун убаастыыгын диэн кинини били үлэҕэ үөрэтэр буоллаан дии киниэхэ итэҕэйэҕин, элбэххэ холобур олоххо бэлэмниигин. Матрена Егоровна лааҕырыҥ олох били лидер хаачыстыбаны уһугуннарар лааҕыр этэ буллаҕа дии, айар куттарын уһугуннарар лааҕыр. Онон итиннэ онлайн игин диэни хайдах көрөҕүнүй кыаллыа да итинник лааҕыр эн хайысхан курдук лааҕырга? Бу биһиги барыта баҕарарбытынан буола турар ситуация буолбатах. Ол иһин хайдах да буоларбыт билигин биһиги онлайн да буолар билигин үөһэттэн биһиэхэ бирикээстэр контроллар 100% оҕону оскуола оҕотун барытын охваттаан диэннэр. Холобура, семейный лааҕырдар да диэн баар буолуохтарын сөп. Холобура, хас даҕаны ыал бииргэ аймахтыылар холбоһоннор куурусса да иитэн, ити сибинньи да иитэн оттоон ити уже семейный лааҕыр курдук буолар. Онтон биһиги лааҕырбытыгар, мин бэйэм лааҕырбар холобура биһиги бу биһи дьиҥэ от ыйыттан хаалыахтаахпыт, гынан бараммыт бэйэбитин тургутан көрөммүт бэс ыйыттан уже трениннарбытын, араас мастер-класстарбытын, араас уроктарбытын ыытаары сылдьабыт. Бэйэм да оскуолам иһинэн программабыт киэҥ. Онуттан төрөппүттэр билигин биллэн турар бэйэлэрин бастакы реакциялара дистанционнай үөрэх кэнниттэн өссө дистанционно лааҕырдыылларын утары сылдьаллар. Бу биһиэхэ эрэ буолбатах, республика республикаҕа эрэ буолбатах, вообще по всей России. Мин бэйэм коллегаларбын кытары, Россия коллегаларын кытта барыларын кытта кэпсэтэ олоробун. Гынан баран маны интэриэһинэйдик оттон оҥордоххо, үөрэх курдук буолбакка, оҕону тардан, оҕо интэриэстээх, хас күн аайы заданиелаах буоллаҕына, иһин биир сайына үчүгэйдик ааһыаҕа. Уонна үлэ түнэгэр буоллахына, дэриэбинэ оҕото иһин биир үлэлиир. Холобура, дэриэбинэҕэ үлэ бүппэт, дэриэбинэ холобура. Куораттар ол иһин оҕолорбутун дэриэбинэҕэ эбээлэрбитигэр, эһэлэрбитигэр ыытын диэхпин баҕарабын. Дэриэбинэ бүппэт. Холобура, дьиэ да иһинээҕи, таһынааҕы биһи холобура бэйэм хаһаайыстыбам уһуох да буолар, оҕуруотум уһуох да буолар, күнү быһа манна үлэбит бүппэт. Ону мин соҕотох оҕом наһаа үчүгэй үлэһит холобура. Онтон Кыргыттар, кыргыттар өттүлэринэн олох элбэх үлэ булла. Дьон бэйэм уолаттарбын көрдөхпүнэ, бэйэм организациям уолаттара билигин үлэ-хамнас бөҕөтө. Дьэ, билигин холобура карантин биир өттүнэн эмиэ туһалаах буолла. Төрөппүттэр оҕолорун чугастык алтыстылар, оҕолорун биллилэр диэххэ наада. Хайдахтарын. Эмиэ олорботохторо ырааттаҕа дии. Бииргэ. Оттон Талим Трена, холобура ити интэриэһинэйдик ыытыы диэҥҥэ тохтоотохпутуна һэп. Бу оҕо билигин дистанционнай үөрэхтэһинтэн эмиэ хадьара тын кистэл буолбатах ылайбыт оҕолор бааллар. Хайыҥҥы лааҕырым эмиэ онлайн дуо диэтэххэ оҕо дииллэр дии. Оннон да били баҕарбаттар. Оччотугар хайдах интэриэһинэй киһи хал буолбатын гына оҥоруохха тэрийиэххэ сөбүй эн санааҕар? Уой, наһаа ыарахан вопрос сөп. Тоҕотун этэбин, тоҕо инник оҕо астымматый диэн. То оҕо эрэ буолбатах, улахан да киһи астымматчы, тугун эрэ тиийбэт курдук дии. Ити буоллаҕына туох киһи кэпсэтэригэр, холобур дьону кытта кэпсэтэригэр хайаан даҕаны эмоциональный компонент общения диэн баар нууччалыыта. Сэ? Ол ата буоллаҕына, биһи буоллаҕына, дьиҥэр, 20% информация эрэ эрэ киһи тылыттан ылабыт, онтон атынан буолана бартын невербальная коммуникация, хайдах саҥараргыттан, хайдах туттан-хаптан олороргуттан, сыккыттан, да, вот үөрэргиттэн, күлэргиттэн онтон хайыыбыт. Онтуйбут холобур бу тиийбэт. Һэ? Холобур бу билигин биһиги да олорорбут төбөбүтүн ханныбытын эрэ көрөн баран олоробутчи. Хали киһи илиитин атаҕын көрүөххүн эмиэ баҕарар курдуккун бытта. Оҕоҕо эмиэ оннук. Аха, оҕоҕо эмиэ оннук. Да, да, да. Оҕоҕо эмиэ оннук, оҕо өссө күүскэ баар былаһайдан эрэр киһиэхэ. Онтукалары тиийбэттэр, кинилэр бэйэлэрин таарыйыахтарын баҕараллар, кэпсэтиэхтэрин, оонньуохтарын, тэҥҥэ мэниктиэхтэрин баҕараллар. Ол иһин ити тиийбэт эмоциональный компонент хомойуох иһин бу онлайн общениеҕа тиийбэт, ол иһин бэйэҕэ көрөгө курдук биһиэхэ маннык бу арааһынай площадкалар ити смайлик иһин баҕаны токуйду хатыллар дии. Сөп. Онтон сылтаан ити киһи эмоциятын бэйэтэ көрдөрдүн диэн сөп. Ини буоллаҕына билигин полностью ким да баһаардым диэн хатаан эппэт, ханнык да технология киһини хатаан солбуйбат. Сөп. Онтон холобур интэриэһинэйдик диэннэр дьоннор буоллаҕына яркай били чалхай баҕайы дьүһүннэринээн картинкаларынан иэн оҥоро сатыыллар. Сөп. Мин итинтэн наоборот туохтуохпун баҕарабын, хэритиэхпин баҕарабын сөп. Биһи итинниккэ үөрэтэн бистэхпитинэ киһини олоҕун инник көрөргө үөрэтэн биһэбит. Оччону кини атын дьүһүнү көрбөт буолан хаалар. Һэ? Атын күүстээх, аһары күүстээх эмоцияҕа үөрэммит оҕо кыракый эмоцияны хатаан өйдөөбөт буолар. Аһары чаҕылхай кырааскалары көрө үөрэммит боростуой тугу уруһуйунан оҥоһуллубуту өйөбүлүө суоҕа индиэби курдук. Ол ис хоһооно оҕоҕо интэриэһинэй буолуон наада. Хаамай холобур оҕолор кэпсэтээри, билсээри лааҕырга бараатыллар дии, сайдаары, хаҥа табаарыс булаары. Оччотугар буоллаҕына бу манна именно оҕолор бэйэлэригэр интэриэһинэй буоллун, бэйэлэрэ кэпсэтэллэригэр интэриэһинэй буоллун диэн туох биэрдэххинэ били хайдар условия оҥорон да наһаа хаайбакка хайаабакка тугар бэйэлэрэ маннык истэрин арыйар буоллахтарына оччоҕуна биирдэрэ интэриэһинэй. Киһи диэн космос буоллаа дии. Киһи хаһан да надоел буолбат. Ыгытан лааҕырга кэлбит оҕо иһин биир туох буолуо дии. Били хадди эрэ бу бастаан атын оҕо кэлэр буллаҕа иһин биир дии. Кини баҕар бэйэтигэр бүппүт буолуон сөп эбэтэр төттөрүтүн аһары тыга сылдьар буолуон сөп. Онтон лааҕырга кэлэн олох уларыйан барар буолуом түрү Эн ону билэтии көрөрүн булар аха. Дьиҥнээх очнай лааҕыр кэлбит оҕо иһин биир уларыйан барар. Мин холобура мин бэйэм лааҕырбын ылан көрдөхпүнэ, 2 нэдиэлэ иһигэр төрөппүттэргэ олоҕатын оҕону туттарааччыбын. Элбэх төрөппүт махталын ылбыппыт. Этэрин курдук туох оҕо закрытый оҕус оҕону аһаан, аһара тыга сылдьар оҕону кыратык уоскутан ыытабыт. Ону билигин биллэн турар онлайн лааҕырдар оннук күүстээх качественнай үлэни биир буолбаттар. Гынан баран билиҥҥи ситуацияҕа хайдах да гынан гынан кыах суох. Тоҕо этэргин оҕо хайаан да тугунан дьарыктаныан наада, тоҕо этэргин сайыҥҥы бириэмэҕэ хайаан даҕаны летняя занятость должна быть правонарушение таххыбатын курдук. Мэнээх бээлэрэ онно-манна көрсөннөр. Хокуону кэспэттерин курдук тоойдоргин биир күн үөрэ-көтө көрсүөхтэрэ, иккис күн оонньуохтара, үһүс күн уже үөҥҥэ тигиллиэхтэрин сөп. Хайаан даҕаны манна төрөппүт оруола наһаа улахан. Төрөппүттэр оҕолорун көрүөхтэрин наада, оҕолоругар бу үлэни, бу дистанционнай лааҕырдары тэрийиэхтэрин наада. Холобура, билигин аккаастанан олорор төрөппүттэргэ мин ыҥырыы курдук этиэхпин баҕарабын. Оҕо бэйэтин интэриэһинэн хайаан даҕаны элбэх араас лааҕыр барыта үлэлиэҕэ билигин. Барытынан. Лидерскайтан хаалаан профориентационныйга тиийэ, спортивнайтан хаалаан ас астыырга тиийэ, бьюти, студии, разные этих IT-школы барыта баар буолуоҕа. Онно иһин биир оҕо ханна эмэтэ бэйэтин булуохтаах. Ону хайын ыбыһа да буолбатар, ханнык эрэ марафоҥҥа, ханнык эрэ акцияҕа, ханнык эрэ курска үөрэннэҕинэ бэйэтигэр үчүгэй буолуо диэн. Ити биир үксүн аха Мин мин аха эбэн этиэхпин баҕарабын ити холобур бу кыдьык хэп биле буоллаҕына виртуальный туох эмиэ үчүгэйдээх буоллаҕа дии биир өттүнэн буоллаҕына кэҥэтэн биэрэр. Холобур урук ханнык эрэ лааҕыр хатаан кыаллыбат буола ол бьюти дуа састааһын дуу да виртуальный площадкаҕа холобур учууталлар оннуга хатаан ыытар кыахтаналлар. Хэп элбэх биле возможность биэрэр диэби курдук. Уонна таһынан оттон биир эрэ улуус оҕолоро эбит олор аҕыйах улуус оҕолоро буолбакка эрэ тэгэ Верхоянскай оҕото, Мэҥэ Хаҥалас оҕото гин диэн кинилэр атын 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 сиртэн хомуйахха иһин буоллаҕа дии. Оччотугар оҕоҕо эмиэ интэриэһинэй буолар. Кини бэйэтэ Эмиэ алтыһыы тахсыан сөп була дьонно. Да, алтыһыы тахс атын сиргэ олорор оҕону кытта кэпсэтэр, онтон атынны атын да ол лааҕыр да иһинэ атын да сиргэ кэпсэтэр эмиэ интэриэһинэй буоллаҕа дии. Ол иһин холобур биир өттүнэн виртуальнай площадка холобур кыах өттүнэн кыратык арыйар курдук границаны. Ол холобура биһиги билигин арыйаары сылдьар тренербит, курстарбыт, лааҕырбыт иһинэн буолар курстарбытыгар барытыгар холобура бэйэтигэр оҕолору кытта WhatsApp группалаах, Инстаграмҥа закрытай пабликтаах, араас интэриэһинэй фишка бөҕөтө докуйдуу сылдьабыт. Ону ото интэриэһинэй буолуон курдук. Атын биллэн турар бары испигэ эрэнэбит. Итиниттэн баҕар барыта арыллыа диэммит, онуттан ол арылларын туһугар дьиэтигэр олорун баһаалыста. Оттон икки даҕаны педагог, психолог үтэлээх дьон этиҥ эрэ баһаалыста. Бу маннык билигин биһиги наар куһаан өттүн эрэ көрбөккө онлайн ол куһаан куһаан диэбитти. Биир өттүнэн ити пипи курдук багар били карантиҥҥа бардахпытына актированный күннэр буоллахтарына олонно биһиги бу онлайн үөрэнэргэ үөрэннибит ити биирэ. Иккиһинэн буллаҕына биһиги границата суох буолан аан дойдуну кытары сибээстэһэр кыахтанныбыт ити киһи. Аны туран буллаҕына бу онлайн олоруубут туохха тиэрдиэн сөбүй? Оҕону. Үчүгэйин этэбит да? Бастаан үчүгэйин, онтон куһаҕан. Дии. Үчүгэйи диэн холобур бу онлайн буллаҕына мин көрдөхпүнэ урук оҕолорго то үгүс да киһиэхэ буолуо дии. Интернет дьон бу оонньуу уонна буоллаҕына доҕотторо тастары кытта кэпсэтиирэ курдук. Оннук өйдөнөр этэ. Туһата суох бириэмэни таарыы курдук. Билигин бу самоизоляция ирдэбилигэр киирэммит биһи онлайн диэн үлэ уонна үөрэх курдук өйдүүр буоллубут сөп. Онтукайбыт мин санаабар бу билин аан дойдуну кытта биһини кыртык тэннээн биэрдэ быһылаах. Чэ, ол холобур этэбит чахайдыылаах дойдуларга үгүс киһи интернетинэн үлэлиир эбит диэн. Билигин биһи оннукка үөрэннибит. Биһи интернет оннук курдук төбөбүтүгэр би установкабыт үөскээтэ дии. Инник оҕоҕо холобур аныгы булаатан эрэр оҕо инник өйдөбүл киирэрин наһаа үчүгэй. Тохону кини интернекка значит туһалаах өттүн көрдүү сатыаҕа. Оонньуунан эрэ муҥурданыы оҕонно холобур үлэлиир, ону үөрэнэр кэмнээх буола оонньууругар уонна били араас били кутталлаах пабликтар иһин бааллар дьэ ол оннукка иһин киирэрэ даҕаны аҕайыан сөп. Кини да хөп буолар буоллаа дии. Холор компьютеры көрөн олороруттан да. Кини даҕаны организма хамсаныан тылланыан Били бастаан хадьар солун курдук эрээри билигин кыратык кини тэйэтэ түһэн сөп диэн. Да, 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 да. Кини үлэ курдук. Аха. Сөп буол. Кинилэр да сөп буолаллар. Туохха тиэрдэри куһаҕаны туохха тиэрдиэҕэй? Ото эмоциональный и социальный интеллект сайдымыан син. Самое главное эмоциональный интеллект, ити мааҕын эппитим курдук эмоцияны, киһи дьиннээх эмоциятын, невербальный коммуникацияны туох даҕаны хатан хатан олорпат да, аны хайыр туох холбуйар хоох. Ол ону сайыннарар, ол онтуката бу киһи бу постоянно бу интернетка олорор оҕолор, холор бу мин клиеннарбыттан иин көрдөхпүнэ дии, дьону кытта кэпсэппэт уонна постоянно олорор дьоннорго оннуктара суох буолан хаалар эбит. А эмоциональный, социальный интеллект это холобур дьон быыһыгар олорор киһиэхэ саамай сүрүммүк буолар буоллаа дии. Общество бэйэмэсэтин булуу буллаҕа. Да, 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 да. Дьону өйдөөһүн, тэрийээһин, Сен прогнозтааһын. олорунна. Аха, оннук материал барына эгиттен дьэлбэк киһи айар кут Голливуд быйыл буолар дуо диэн. Айар кут Голливуд буоларын барыта билигин дьиҥэ докумена барыта бэлэм Роспотребнадзорга барыта бэриллибитэ, бары инстанцияга барыта бэриллэн сытар. Карантины туох оҥордулар даҕаны аһыллыбыт. Биһи холобура тохтут барыта бэлэм. Билигин биһи ыарыытара тохтуон наада. Онуттан Бииргэ бэлэм олоробут, онно кэтэһэбит уонна эрэнэбит эрэ. Не, оҕолорум суруйаллар. Оҕолорун суруйаллар буола. Дьэ. Дьэ, Наталья Дмитриевна уонна Матрена Егоровна бүгүн кэпсэтии кыттыбыкытыгар махтанабыт. Кырдьык оҕо онлайн диэн тон биллэн турар биһиги олох бу уруйдуубут айхаллыбыт буолбатах. Ол эрэн ханна баҕарар куһааҥҥа үчүгэй бар, ол үчүгэйин талаһатыы булахпыт. Уонна итиэн талим тирен олус үчүгдүк эттин, кырдьык бу маны тоһоҕолоон бэлиэтиэххэ наада. Холобура, оҕо дьарыктаах булуктаах. Күнү быһа оттон ороҥҥо сытыах кэриэтэ ол лааҕырга кырдьык бэйэтэ баҕарбытынан сылдьан баран, кини үлэлиир тугун эмиэ биһиги тэрийиэхтээхпит диэн төрүппүттэр. Сөпкө эттим да, Анталин Дмитриевна? Сөп, сөп, олох сөпкө эттим. Ити эн мен хатылаан биэрэбин ити аата. Сөп дьэ Матрена Горовна, Наталья Дмитриевна махтанабын, үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабын. Махтал. Көрсүөххэ диэри. Үөрдьимэн. Күнү көрөсөбүт, оннук эдьимэн эһиги мегедьимэн күнү көрөсөбүт билин кылгас тохтобулга барыхха ол кэнниттэн биһиги Инстаграм ситимигэр хас биирдиибитин аралдьыппыт уонна күллэрбит үөрдүбүт Ананас Анастасия Дьяконова диэн оҕо биһигини кытта оҕоҕо биһигиргэ буолла. Я уверен в своем выборе и знаю, что у моей семьи надежное будущее. Будущее с Аргыс Кредит. Аргыс Кредит. Накопление для будущего вашей семьи. Не оставляйте малышей без присмотра. Храните спички и зажигалки в недоступном для детей месте. Расскажите детям о пожаробезопасном поведении. Пожар легче предупредить, чем потушить. Лес – наше общее богатство. Сохраним его для будущих поколений. Группа «Эталон» представляет квартиры в Петербурге и Москве, готовые и строящиеся рядом с метро. Выгода от 600 тысяч рублей. Группа «Эталон». Офис продаж в Якутске. Телефон 318 222. Внимание, внимание! В торговом доме СРБК ликвидация коллекции. Скидки до 70%. Спешите, таких цен больше не будет. СРБК. Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Биһиги биэриибитин салгыыбыт дьэ уонна Инстаграмҥа олохтоох дьон бары көрбүт истибит буолуохтааххыт Ананас диэн ааттаах биир талааннаах оскуола оҕотун. Ол Настя биһигини кытта связка тахсан олорор. Настя, үтүө киэһэнэн. Оо, эмиэ звукпут суох, саҥабыт иһиллибэт. Билим баарын чубаты гыммытын дии. Аҥарын көрөр? Иһиллэр да? Дьэ, иһиллэр үчүгэй буолла. Дьэ, Настя, үтүө киэһэнэн эҕэрдэ. Бырааһынньыгынан эҕэрдэ эйиэхэ. Үтүө киэһэнэн. Аха. Хайда бырааһынньыкты сылдьаҕын? Оҕо көмүскэлин күнүн? Үчүгэй. Дьиэҕэр. Чэ, бастаан Настяны кытта кэпсэтиэхпит иннинэ, билигин кини бу устар бэйэтэ айар, бэйэтэ айбыт образтарынан Инстаграмҥа устар вайнын көрөн аһыахха. Алло, подруга, дорообо! Мин бүгүн саҥа салоҥҥа тыҥырахпын уонна уоспун оҥотторо барабын. Уаа, аат үсүөйүн! Оҥотторон барабын эйиэхэ көрдөрө кэлиэм сөп? Онтон атын баайылаах ини? Ээ, босхо да буоллаҕына турбат, сытыары сымнаҕас ыт. Иннэ диигин диигин да, ааспыкка тыраспыт ити киһини. Настя, ытын баайылаах ини, сотору гетла кэлиэ. Кэллим, кэллим, ытка турар индрайверым көрдөтө. Хотуой, ытын турбат да? Ма, Гетлова тыппытын кытта ньуоҕа иһитсэр дии. Ээ, уже кэлбит да. Геточкатын аҕаллаҕа дии. Онньоотуннар, онньоотуннар. Хайа Гетла, хаһан киирэҕин? Ыккын тут! Ити хобулугум тоһунна! Эс, биһи пыт кими да тырбат. Ытырбат ээ, ыт киһи доҕоро, бэйэҥ хаадьылаах буолуохтааххын сэрэйдэххэ. Кини бэйэтэ да тэбиэлиэх сылдьар этэ. Дьэ ол кэл киир, онньоолку көрүлээбиккин буолаахпыт да. Уолум тэһиммит да! Уолум түтүрүкүччэ хаалбытчы. Оо, Гетлочкам барахсан, эйигин куттаныа дии санаабатаҕым ээ. Настя, этим тоҕо кымаайбаккыный, киһи подругатын дэлби куттаабыт диэн. Уоһа тэстибит, тыҥыраҕа тостубут, өссө соппуоска иэскэ киирдибит. Уонна шуба! Оҕолор, ыккытын байа сылдьын, ыт киһи доҕоро буоларын умнуман. Оҕолорбун миэхэ наада суоха бэҕэтэр наада буолуо диэ. Кэпсээ Дьяконова, тугу кэпсиигин? Бары күлүөххэ тэҥҥэ. Записываем домашнее задание. Страница 101, упражнение 73. Так, ханна бардыгытый звонок для учителя? Олор икки. Бу уон сылы быһа учууталынан үлэлээппэр эһи саамай куһаҕан кылааскыт. Тэҥҥэ оҥорумаҥ, сыанаҕытын икки гына аҕарды. А где здравствуйте? Бар саҥаттан киир. Ну, если желающих нет, пойдем по списку. Аан аһаҕас, ким баҕалаах тахсын. Последняя парта, туох мунньаҕа буолтар иннэ? Иччэ өйдөөх буоллаххытына манна мин оннубар тиэмэни кэпсээн бардын. Үлэҕитин тоҕо бу суруйбаккытын сыттаан билэбин да. Эһи оскуолаҕа үөрэнэ кэлэҕит тунньук элээҕитту. Суох тахсыбаккын туалекка перемена быһа туугуммуккуный. Онтон төбөҕүн умнубатын да. Эһи киэн кэпсэтээбэ олордугут да. Тоҕо дуосканы бэлэмнээбэккитий? Ким дежурнайый? Биир кулгааххытынан киирэр, биир кулгааххытынан тахсар. Хас мүнүүтэ иһи миигиттэн ылыаххыт, оннук же переменаҕа олоруохпут бары. Барыта. Дьэ, ити курдук Настя видеотын көрдүбүт. Дьэ, ити учууталбыт просто туттан баччааҥҥа диэри биһиги туттар тылларын биһиги өйдүүр булахпыт. Дьэ, Настя, ити бэйэн Чурапчыга баргын дии, Настя, эн? Аhaa, Чурапчыга олоробун. Аха, бу хас кылааһы бүтэрдин? Ахсыс кылааһы бүтэрдим. Ахсыс. Аҕатылыыбын үчүгэйдик үөрэнэн бүтэрдиҥ. Аhaa, үчүгэйдик үөрэнэн бүтэрдим. Ити учууталларыҥ эйигин көрөллөр уонна тохто диэбэттэр да? Таах тохто диэбэттэр. Көрөллөр үһү дуу? Аhaa, көрөллөр. Итинник уобарастар уопсайынан хайдах айаҕыный? Эн бэйэҥ бу ахсыс эрэ кылааһы бүтэрбит кыыс холобура ити улахан этэргэ дылы далбар хотуттар уобарастарын игин хантан ылан устаҕыный? Оттон образтарбын игин олоххо баар кур олоххо баар маннык дьоннору игин хайаан. Көрөҕүт. Аа. Аха. Идея хайдах киирэрий? Идея оттон сразу наһаа киирбэт. Маннык мин туох идеяларбын игин олоххо буолбут туохтары ылаһатыыбын. Уонна онтон маннык идея дальше салҕанан иһэр. Бииртэн биир кэлэн иһэр. Тэн Настя бэйэн тускана кэпсиэ түсрээн биргэ төрөөбүт үһүөҕүт диэн дии. Бииргэ төрөөбүт үһүбүт. Мин саамай улахан оҕобун. Уонна мин кэннибиттэн өссө икки кыра барааттардаах. Төрөппүттэриҥ устарга көмөлөһөллөр дуу? Аха, ити Гетлалааҕы гин устарбар маам көмөлөһөөччү, уонна туох сценарийга гин эмиэ кини көмөлөһөөччү Гетлалаах видеоларга гин. Оттон монтааһын ким оҥорор? Ити мен монтааһын сөҕөбүн ээ. Хайдах итини барытын кыайаҕын хатыйын диэн. Кыра эрдэхпиттэн начальнайтан хатыыбын иньэхэ Ханна үөрэммиккиний? Ол бэйэм үөрэммитим. Аа, чудо монтажтыр эбиккин. Онтон Настя, бу маннык биир вайн, опсыйанан бу маннык вайн устар игин диэн санаа эйиэхэ хаһан кэлбитэй? Тоҕо устарга сананныҥ? Мин кыра эрдэхпиттэн начальник класстан блогер буолуохпун баҕарар этим. Ютубка подругабын кытта видео ылан таһаарбыппыт бургер, бургер челлендж диэн хэп. Онтон буллаҕына таһаарбытын кэннэ 200 киһи көрбүтэ. Онно кыратык хейтаах инитэ билиһин биһи хомойоммут ол видеобутун хотторон бүспүт. Ол кэнниттэн бэһис класска ол уже гимназия киирбит сылбар туох Вайнстан таһаарбытым подругабын кытта. Ону ким да подпискаламматын иһин игин туох ол туохпун эмиэ тохтоппутум. Онтон класска туох ютубка туох влог таһаарбытым. Онно ол кэнниттэн биир игин сыл уһулбутум, онно хэттүү син подписчиктаммытым. Ол кэнниттэн эмиэ быраҕан биспитим. Уонна 2019 сылга тохсус октябрьга бастакы видеом таһаарбытым Инстаграмҥа. Туох ожидание реальность диэн этэ. Онно ол кэнниттэн мотивациям киирэн билигин да дальше улаатан. Хас подписчиктарның күн бүгүн? Билигин 32 тыһыынча подписчигым. Эрдэ саҕалыырым иннинэ 700 этэ. Ити баар дии. Олох хас эмэ тыһыынча ырааппыккын дии. Оттон билигин сайын туох тугу гынар былааннааххыный? Тугу устар дуу, тугу гынаҕын дуу? Сайын видео устар игин былааннаахпын, идея элбэх. Уонна карантин баҕар бүттэҕинэ эбээлээхпэр барыахтаахпын. Сөп, онон Настя дьэ биһиги эйигин студияҕа кэтэһэ дигинэн, онуттан кыра бырааттаах буолаҥҥын кыайан кэлбэтэн ол да буоллар ити бу онлайн үчүгэй эмиэ кыраныысса суох, онон бүгүн Чурапчыттан иһэн биһиэхэ связка таҕыстыҥ. Онон кытаат Настя, өссө да видеоларгын кэтэһэбит, манна элбэх киһи кэтэһэбит, көрөбүт дииллэр. Уонна мин туох привет диэдээр гынабын. Намга олорор эбээлээх улахан привет, уонна аймахтарбар эмиэ улахан-улахан привет. Наһаа үчүгэй. Тэйигин эгинэ эҕэрдэлиибин Настябын оттон эйигинэн сэрдэн бары оҕолорго өссө төгүл бырааһынньыгынан эҕэрдэ буоллун. Күнү көрөөччүлэрбит биэриибитин түмүктүүбүт. Оҕо диэн сирдээҕи дьол, оҕолорбутун харыстыаҕыҥ, оҕолорбутун өрө тутуоҕуҥ. Этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.